Kok naya borok ni langmawo hamsa mengkeri simia mas ma komor nai. Kok nanai borok ni langmawo ke hamsa mengpainai simia ayo kolok bo menai. Poito kerak kebasai tonai rok ni bagi mol brum ketang tong plainai sokat khatijak jengjal birman amjok mungrok bai nini poito ta sekjak di ketang tong plainai sokat nono nai singui tongo. Pandani pelawa olang mani khorang pandanai tonai jotto khapani takuk te bukuk sono ang hamjak mate chibai rawi tinini pandawa hain hai lam sokjapio belake hambai o pandano nai tangbai jamani bagi ama hai kheno o pandano nai kaitoni kok thairok no khnaragui tangbai jadi norok no phalawote toroi lagui manwana jeng tini khe khnalainai phunuk jakmani rem tham tangchi sanismi tangchi brui jorano tui subraji su bini bebak poito khlainai rokno sahoi tongo poito karak khebasai tonglai sidi hnai bo asom sakya daktino phainaikha sikok phaitui phaiano bo kebo saiman slavia kebo phai paisnai poito khlai karak khebasai tonai rokno bo molbrum ni bagui bini logiwo tolangai thangsinai poito karak khe tonai rokno kaitoni nokthar ni thongse snamnai hnai sobo borokno molbrum ni bagui tonjaknai thai rwnai abo tai kamaglak bo o kok samarokno jeng bukhani khunju baise khnanani nango khola kathar kok samano jeng khunju kaichamoino khnalayana bo je sawo abo bebak kubui o kok thairokno ti jeng tabo kaham ke tabo khnalainai srunglainai tamo kher sabang tangsa khanai bukhana sakang tiar khlai nalaigrana.
Khnawi tanganai khapani kichingno ang tinini o lamani khrang pandawo mothani sa subra Jisu Kristoni mang katharbai haina hai khapang yapharei lamsok japio kiching tinini pandawo khechang khnalaibana tei sranglaibaनो wansok laibana samai katalni phunuk jakmani bijab rem thani tangsi sa ni simi tangsi brijana taibe khnawi tanganai khapani kiching chung puila sakang oro phunuk jakmani bijab rem thani tangsi sawat tuma sijak tong khuk tangin dalai krasiona oro sangam hai ke sijak no lagi cing khnadi ang dakti na phainai kaplai ngai motok man mano khorok saphana segei manya tui khe nini thani tong mano kaham khe tongdi nei chung oro sijak no layo dakti homani abo tabok na homa kokya tamo khe abo achom sa homani kokse bo phainani jorano borok Simon Sok by Glak homani kokse omo khnai tanganai khapani kiching subra Jisu Kristo bo phro phainai phaiya abo ke bo Simon Sokya tamo ke bo achom sa phainai bo tabuk na phainai homa kokya omo bo achom sa phainai homani kokse omo oroni dakti homani khnai tanganai khapani kiching o samai ne mothani khatungmung tama samai homale subra Jisu Kristo mothano thum phainai asmai tekto kotono motha naisingya tamano naising hamale subra Jisu Kristo ni tewaisa phaimungno molphilei tisa phaimungno tit bisap remneni tangsi thango bosau जों khatungmani asal kahamno naisingde tui omhaike tongui tongna bagui phurungjago asalosini kaitor kotor mothani sa subra Jisu Kristo जों sasakhe nokjaknai nei chung oro sijak nulayo tit bijap remnaini tangsi thawo khnawi tanganai khapani kiching Philadelphia mothangkha kha srangjak mothani mari o mothani kaitonni kokthaino phirokjak o mothani borok kaitonni kokthaio borok phirokjak kaitonni kokthai satikhe borok tonglaibayo o motha Philadelphia motha mulphiljak thani khopjaknai khnai tanganai khapani kiching Philadelphia motha hai tini motha kaham kaitoni kokthai satik tongnai motha subra Jisu Kristo mulphil phaipru khobitlangnai o boni soi kubui motha bo mulphili tisaitlanjaknai khnai tanganai khapani kiching tabo kechung phunuk jakmani bijap rem thani tangsini yo thanglaisiona oro tuma hi sijak tong जों khuk tangin dalai kranai oro sangma haike sijak nonglaibo kaplai ngai rokno ang ani kaitoni noktharni thamba snamnai bo aroni thangphlai glak bo angboni sakabo ani kaitonni bumung sinai ani kaitonni kamyongni bumungbo sinai a kamyong ungkha Jerusalem katal abo chukno hani ani kaitorni oroni ongkhorei phainai angboni sakabo ani mungkatal bo sinai nei chungro sijak nolaibo kiching tini Philadelphia o thamba kongnoi tongkho abo tabokbo joto borok thangkha khe noguino tongkho kongsakhe Byzantine motha hathai rukungo tei thamba kongsa eba motha khungsa tongkho buphangrokni bulungo abokhe abo johonni phruni kamyongni tongrokmani khnai tanganai khapani kiching kaplai anai rokno ang ani kaitoni noktharni thamba snamnai nei subra Jisu Kristo Philadelphia mothani borokno sao motha se komorui thangphano tongphlainai thambale tongoino tongkho tongnai rem thani tangchinigo samani kokthai abono chukhani borok ungnani bagui poito khlainai rokni thani bisa abo bai o hano kalai sakhe laimannai bo ungkha tei lulelia thamba
tamake kaitonni bisa abo bo je sathayo phano thangi mannai aboti haise khnai tongnai khabani kijing nung subra Jesu Christ no poito khlaika angkhe nung bo je tuima hai khino yang ayang thangi mannai boni sakao ang ani bumung katal seinai nei subra Jesu Christ sawo omono boni mung jini mung katal kwrwi bo sawo boni thani mung katal tongo abo bo chungno ronai nei khnai tongnai khabani kijing phunukjak mani bijap rem thani tangsi thango chung seijak tunglaibo khunju tongkheba phola motharakno samana khnadi nei khnai tongnai khabani kijing a motharok jotono bo boni kok tongmano rwo abo a mothani bagwi rwjago phiatabu chini bagwi bo o kok thai chung rojak laibonu tonglaio khnawi tongnai khabani kijing chung tabokhe Laodikia mothani thani Kristo koktun sihor manina twi khnalaisnai chung asuk tangma tangsa khnalai phalaikha Philadelphia mothani kokrona twi chung Simon laikha Philadelphia motha hai motha nonu subra Jesu Kristo mulphile tisaitlanghnai te Philadelphia motha haini bororok nonu bo hamjago te chung abahai wngthai kiching nung bo a mothani bororok hai wngdi kaitoni kok thaino poito khlainai wngdi tabokhe motha hamya Laodikia mothani kokno twi chung khnalainai Kristoni koktun kangsini bisingo Laodikia motha no romanino paithakni koktun Laodikia motha no subra Jesu Kristo koktun siwi rohormani Johonni bisingtwi abono paithakni koktun o kamiyung no Antiochus se Kristo bisi ranui dokjisa ni simi ranui brijidok jorao snamui tisao bomono homale Laodikia kamiyung no Seleucus wngkha Alexander ni sengkrak bokhorok bono Syria no yago nao Lysimachus kheba Asia Minor wo eba Asia Minor no yago nao tamokhe Seleucus boni phaiching thangsai boni kisa hano nai paikha a kamiyung bu a najak thani wo khopjago Laodikia wngkha Ephisni mail kaibrichi hakjal salkabai phaiching klaio abo Lycus twisha wo klaio a twisha mindar twisha wo khowiyo abo Phrygia ni duglamo klaio abo belai kwarma teirukungni thaio klaio tini abo baikrujak wngwi tongo o kamiyung Laodikia kamiyung ni mung Antiochus ni bihikni mungwi rojak manise Antiochus ni bihikni mung wngkha Laodic asuk kamiyung kwbang tongmani bisingo omono mung hamya kuk omono mung wngjak kuk hamya o khnai tongnai khabani kijing Laodikia bai Phrygia songrokni hathai kwcharo Phrygia songrokni matai no kotorma tangjak tongo abo bebak nini kwcharo klaio paifal thai aro kotorma tongo Laodikia belai rangri kwbangma tei bebak phaichingono o kamiyung belai khe chasajak Jupiter eba Zeus wngkha Laodikia ni kwbang kuk bororok suribaimani khulumbaimani matai Jupiter bai Zeus a kamiyung ulobo khe bangla kotor wo klaiwi komorwi mathangkha Laodikia wo ri belai paifal ngo aroni rirokno bwirok paiwitlango phalibaio nung baikrujak Laodikia kamiyung no eba a kamiyung o tongtwtwi gana gini ni
하타이럭노 나허르캉게 능녹나이 콜로시바이 히라폴리스노 능 노허르와나 아로 아스크니 뜨이무그로 똥고 콜로시올레 아스 꼬머르멍 녹작 탈리에세 तामुखे हिरापोलिसोले काहामखेनो कमरमों सक फाइख्या कमर जाखे जों ताकफानो थांखायखे नोकनाय बर'रक काहामखे नोकना खोनाना बागै आर'नि आ हिरापोलिसनि हारपेक नावै बरक मकलो खुंजुओ सिल सिल लायो सुब्रा जिसु ख्रिस्ट बरकनो हामिया होनो आर'नि बर'रकनो bo borokno sananayo borok mokol siljaknai bithi mannai te abo borokno mokol phiyogui ronai nei khnai dongnai khawani kiching tabokhe jeng khnalaisyono phunuk jakmani bijap rem thani tangchi boriyotma sijak tong abono oros jeng sijak nulayo kiching laidikia mothani swarino hai nei sihordi amen okok sao bo kaham khe kok kubui sanai kaitonni snamarokni bere boni yaphang nichoro sijak nolayo kiching elembago oro simino cheng noklayo boni mung amen hanai khanai donai khapani kiching omo kristoni bumung na kristo jisuno amen honom bible te aijai bijap remdok jibani tangji dogo abo khuk tangna nango abono saimanna hangke aro amenni kaitor hanai aijai bijap remdok jibani tangji dogo sao aijai bijap remsni tangchukuni kokthai poito abo amen che korin bijap kangnini remsani tangni jiwo jeng khuk tanglayo te noklayo tamni hinba kaitor beba kok romani abo boni bisingtui na I ungo abo ne jeng kaitor no jengsa saklaina bagui jisu kristoni bisingtui amen hanlayo sobra jisu no amen boni paithani kok te tongo bon alpha te bon omega kaitorni sumaino nangru phainai bo simino soba male a alpha te omega sobra jisu kristo amono laidikiani borok Simon Baithung nei bo nayo bomono male sobra jisu kristo alpha te omega abono bo laidekiani mothani borokno Simon runani muchungjago kiching tamni hinba borok kristono kaitor hanei poitoklaileya khnai donai khapani kiching sobra jisu kristo se kaitor te bo na nono ano ohayung no nokhayung no snamnai te bo naibo a sobra jisu kristo baithang bo bono borok bai suri jak thung abo bo nayo kubui sanai nicheng oro noklaimani thaising jeng khuk tanglai phru omoni bisingtui sananayo o kubui sanai kok thani bisingtui jisu simino bebak phiyogui phunugo tei bebakno sawo sobra jisu kristo simino bebakno phiyogui phunugo tei sao tinino sal belai kubuino khnana tukha kiching tinini o mol o jora o sal belai kubuino khnanani tukha sabono jeng poito khlailaiman laisinai chaya lama tlangna bagui chaya phrungphai bai borok kwbangma tongmani joraobo kubui sanai sanole jeng noklaiwi mankho khoroksa tongkho kubui sanai bongka sobra jisu kristo kiching tini nang mothano suda kwbangma thaigo poito khlai manliya angui tongkha tamni hinba sangsar sumsok belai khe hamya angruk angui thangui tongo khnai dongnai khapani kiching kaitorni snam marokni bere bose yaphang neichongra sijak noklaibo abo sobra jisu kristo laidakia mothani borokno samanikok omo sananayo bose snam naisa hanai au khnai dongnai khapani kiching thaising ang sakha sobra jisu kristo se kaitor bono nokhayung bai hayung tei nono ano cheng chottono snamnai
tatal bangruk ma jorao bo tongo suba male subra Jisu Kristo khnai tongnai khapani kiching jeng phunuk jakmani bisap rem thani tangsi bani smi tangsi dok jorao tuma sijak tong khok tangai nai hor lai grasiwana ora jeng sijak no lai kiching nang khlaimarokno ang saimano nang kasang boya kutung boya nang mungsaya ke mungsa engthung ang busukse naimani nang tonluk kutung boya kasang boya aboni bagui ang nono bukhukni ongklai khibinai nei orosung sijak nolaibo abo subra Jisu Kristo laida kia mothani borokno samani kok kubun motharokno Jisu sawo ang nang samang khlaimarokno saimano hnai khnai tongnai khapani kiching abo bo samang kahamni kokno se saimano ni sahorna naibo sana naibo bo borokno samang kaham tangbayo nei kaham homani se aboni bising tui oroni bo o nini samangno ang saimano nei samani bo hamya homani se ngi tongkha kiching subah male subra Jisu Kristo oroni samung rokbu hamya mangse khnai tongnai khapani kiching tungluluk kokthai soi kok yareng tongo te a jorani borokni bagibu kok yareng tongo ha lenja jawo a kamyong laidekia kamyong engphane tui manthokya khnai tongnai khapani kiching phrigia hathai rok kusukma a laidekia kitingei tongo aroni tui riorkhlai drobokhe a phrigia hathaini tui rok tuimukni riori 5 drop frule belai kachangma se nongkhe bukhase kachangnai tamokhe okhni hasal thangte thangnakhe riorkhlai thangmayagulokhe a tuirok tungluk se ngi payo awhai tungluk belai hamya khnai tongnai khapani kiching tui tungluk nang nongui naidi bohok se deraronai laikas tuisa khui krungui roimani mindar tuisa aroni tuike tui kutungma hokuse kasawi tongo asuk kutung khanai tongnai khapani kiching a tarkini naikol phang a tui kutung no samango se tini phanangui tongo asuk tui kutung aroni tui kutung no khogui laidekia kamyongo tolang thangkha engkhe sogya khosani na tongluluk kese ngui paiphiwa langkha laidekia mothano subra Jisu Kristo tongluluk hanfru borok kaham kheno saiman laibo Jisu borokno tuma hona naiwi tongkha abono khnai tongnai khapani kiching kwbangma tini motha tongo tungluluk motha kutung buya kajang buya borok tui tungluluk nongjaklai kadukma romui aboni bagi borok saimanjak a tui tungluluk nongkhe tuma engya a tui kachang nobu yakaro kutung nobu yakaro kachang bo ngui tongya kutung bo ngui tongya khnai tongnai khapani kiching a borok rok laidakia mothani borok rok a tui no manlai phurukhe tungluluk ngui payo te abono no borok manunglayo te aboni bagi no borok bohok rokbo belai deralayo borok rok baksaba tui kachang nungo te baksaba tui kutung nunglai bayo tui tungluluk abo kaham ya kiching subra Jisu Kristo sawo o motha kachang buya kutung buya bomo male laidekia motha bo abono bukhukni ongklai ronai ni sawo khnai tongnai khapani kiching nang laidekia mothani borok hai ta angdi a Philadelphia mothani borok hai se angdi hakhi nang subra Jisu Kristo bai kaham hojaknai te nang mulphilui tisai langjak tani khopjaknai tini sing asuk nok khnalai gresnai kiching
biskani panda malalai pisione apro jeng tebo kaitani kokthorong tebi kaham salainai sranglai teboni hamriya saklainai kaito nangmai tongastheng hambai Kapani kicing belai ke hambai o panda no nai tamani bagai te panda paya sakha logoi kaitani kokthorokno khnaragi srangragi tamani bagai belai ke hambai sengtini khnalaika subraji su angkha bokha bera sukui mannai jat kaitor bini thanio se bebakni phan bo je sawo abo bo bebak khlaio bini thanio seng bokha bosak phola ragma yafar tonglainani simi sisini samang phaidi bono jeng bokha reino hamjaklaiano mon laiwano bini bagai samung khlailaibano bodakti no phaioi jengno naphaisinai tahi dekliya tiar khe tonglaisiano jeng bo phaina sakangni bebak nang phaina hanma kogrok bebak no nangui no tongbaikha poito krak khe tonglaisiano phaidi okok thairokno ti jeng tabo kaitana hambar lainai tei suriwi pandana mathaga bkhak thanglaisiono surinai afa kaitana no belai khe hambai nini kok thaini bagui nang chungno haino hai tini ni kok thaini bisingtui muito khlai rokha nang dakti no phaisinai chungno jottono kok kwcharo kaham khe tonglai sokdi naisingui tonglai soksidi ang phaisinai hinjang sai tongo panda naitonai jotoni ni bwsarokno chubadi sakni sumsogrok chaya chugyarokno yakarui nono naisingui tongmanani chubadi apha tai borokni nok nukungni bebak jengjal birman rok norui sakka ham tongroi no borokno hamari bai khobui tongdi surima jisuni mungbai sana amen belai hambai kapani takhukte bukhuk song jottono opandano naitamani bagui jeng tini asukno khnalaigrasnai bwskangni pandawa hain hai malai laifinai kaitor nono nini nogo jottono hamari bai khobui tolangsitheng hambai haidi thangnai panda phunukjakmani bijapni sungmarni saklaimung khnalaigrana thangnai pandani sungmarni saklaimung wngkha di Philadelphia motha khabangni kiching haidi tinini sungmario hablaiwano tinini sungmari khe phunukjakmani bijap remthamni tangchiniyo kwplai wngnairokno noktharni tamo swnamnai hinui sajakhamo a dugar swnamnai b nokhung swnamnai c thong swnamnai d nuka swnamnai khapangni kiching o sungmarini saklaimung khnaphungni damsnini bisingo no jungno a b c d bomo ongnai sahorbai jadi chini number WhatsApp iba SMS khlaioi 8414859961 sahorpru norokni mung nikumabo si rohorkhe belai no hamnai nung o pandano chajakna hane kha khlaio jungno miss call khlaidi hakhe nung bo kaplai ngai manwana Chini bukhaw tamo tong Saideman, Jolima, Naislema, Naiman Yangma, Khamrema, Bukharna Musuma, Bunino Sakni Klainana Musuma, Akoro, Abotirokno, Hibiya Sak, Jesukano Suridi, Sandi, Kabui Hopung, Sapung, Sandi, Mangla.
thokmani biru biru taksa khorang hapat machang dong khami khorang thana thokmani biru biru taksa khorang hapat machang ojadu khapang shurango ojadu khapang tongthogo ojadu khapang shurango ojadu khapang tongthogo dong khami khorang thana thokmani biru taksa khorang hapat machang
Krishna marokno hamzag ya khatung ya kere asunai thoma nini ya pharma kebo se khasan ya kere kebo se hamzag ya kere Sansaro beba dafani bororo nangbai masanya nangbai gothogya kebo khorok sa kere kebo se khapu ya kere দিয়ে আমাদের